Dakle, gospođo Jug, što vas tjera s istoka, gospođice, što vas tjera s istoka Hrvatske na zapad u ovo maglovito jutro? Pa evo, jedan uporan novinar. Jedan Slavonac. A za Slavonca moraš uvijek otići. Kandidirali ste se na listu Mosta u 4. izbornoj jedinici. Kako i zašto? Kako ste se uopće našli na listi Mosta? Pa ja pratim Most, praktički, odnosno ne Most, nego Božu Petrova od početka. I kad sam ga čula prvi puta uživo, stvarno sam prepoznala, to je to, ne možete puno. Nije vas prijavio policiji da ga pratite? Nije, do sad. Malo mi je predaleko, ali sam ipak došla do Osijeka prošle godine u 9. mjesecu i tamo smo se upoznali, tamo sam čula cijelu priču, još kad je imao stav da neće izlaziti u parlamentarne izbore, što meni je bilo žao, ali sam opet bila sretna, to mi je bilo pokazatelj, wow, može se na maloj razini nešto stvarno napraviti, ne moraš imati veze, stvarno je moguće, malo je, ne malo, nego bilo je potpuno idealistički i bilo je baš zdravo. Bio je to baš onako jedan mali čovjek bez ikoga ičega iza sebe i to je mene, to me osvojilo i bio je čist, bio je baš ne znam, svoj. Dugo nisam bila tako, niti u poslu takvog čovjeka, niti čak u školama u kojima sam radila. Dugo nisam bila takvu snagu, znači, a to, mislim, učitelji bi morali imati takvu snagu. I onda ga vidim među političarima, mislim, tamo gdje sam već sve pokopala, sve rade. Nisu vas pokolobali ovi zadnji napisi o njemu? Ma kako, ja kad sam vidjela onu kuću, ja sam se rasplakala. Mislim, to sam pokazivala svima okolo. Znala sam ja da će biti napada. Naravno da bi to bilo ružno gledati, ali rekli su mi ljudi da se pripremimo na to i da će toga biti. Mislim da sad ja krenem, mislim, meni bi isto našli nekakve vile u, na Havajima. Ja ni ne znam da ih imam. Tajno obožavatelji koji su mi to kupili. A dobro, ali kako ste se našli na listi Mosta? Na listi Mosta sam se našla tako što sam se prijavila kao simpatizer, odnosno član Mosta, čim se to moglo. Znači, čim sam ja vidjela online da su oni izbacili obrazac, da se može, ja sam se prijavila i od tad sam čekala, su me nervirali jer se nisu dugo javljali. Pa sam ja njima postala mail kako su neozbiljni, svašta sam im rekla. I onda su mi se javili, prije izbora kad je krenula, kad je sve polako se zapuštavalo, i tražili sastanak i mi smo se našli i onda su mi samo rekli da ću biti na listi, da me žele, da smo popričali, znači malo smo u par dana prorađivali neke stvari i ja se nisam tome nadala, ja samo nisam htjela biti na listi, nije mi to, ni u peti što bi narod rekao. Ali opet mi je bilo, pa šta, mislim, šta li će me tamo rekao zadnju na listi, nije bitno. I na kojem ste mjestu na kraju završili? Da. I meni je bilo... Lako zapamtiti. 4. u 4. 4. jedinica, 4. mjesto, da. I onda sam samo rekla, meni je samo bilo da netko pomogne. Ja sam samo htjela da se most stvarno ispruži po toj našoj, od Podravine do kraja Hrvatske, do istoka. Meni je samo to bilo bitno. A i vidi se da ste u 4. crnu košulju imate naše. To je zato što je ta jedina bila ispeglana jutros. Što je da će mislite o tom postrojavanju u crvene uniforme? Najjače regionalne stranke iz vašeg kraja. Da, pa znam ja puno o njima, moja sestra je studirala u Osijeku i završila prehrambenu tehnologiju, znači i stvarno i težak fakultet i sve i ne možete dobiti posao. Kao učitelj isto ne možete dobiti posao, to je sve korumpirano, znači oni koji dobiju znate da imaju stranačku iskaznicu, ne, i zasečiju. Tako da, ali mene vam to nikad nije nerviralo, ne znam kako bi vam rekla. Ja sam uvijek vjerovala da kvalitetan čovjek i pravi čovjek nađe svoj put i da ko što je Mozart, nije on imao neko obrazovanje, Einstein, Tesla, oni su imali sabotera na svakom koraku. Ja mislim da su oni čak nama čine uslugu. Razumijete, vi jačate. Neki dan sam gledala dokumentarac i baš me zove tata, kaže daj upali, gledaj, vidi kako prekrasno na Aljasci neke dvije ptice hvataju plijen i kad ga uhvate, onda se još tuku ko će ga dobiti. Kažem da čekajte, tata, pa vidiš ti kako ta priroda zapravo
nehumano djeluje. Mislim, mi ljudi, ako je netko slabiji, onda mu ideš pomoć, onda ćeš ga ugurat, onda ćeš mu, joj, ne moraš ti radit, mama će, znaš, sine, ili ovaj će, ili joj, jada, moj prijatelj, on ne može naš posao, ja ću mu pomoć, ja ću mu dati. Priroda ne. Priroda to cvakne, kaže, bori se. I on jača. I kad sam ja pogledala te dvije ptice, oba dvije su podjednako onako, da ste rekli, ono, to su neka dva muška bila, znači jaki, oba dvije su razvijene. Dok mi na neki način, ako ćete ljudima dati sve na gotovo, vi ih sabotirati, tada ja sam zahvalna svima koji su meni zatvorili vrata. Ja sam zbog toga postala jača. Ja bi se možda uhljebila, možda bi bila dosadna, možda ne bi bila imala ni ovoliko energije, niti bila ovoliko probitašna. Meni je gradonačelnik rekao da ja razbijam, da ja probijam bilo kuda, a nema mora, djete sam radnika, obrtnika. Sumnjam da vam Miko ikad rekao da imate energije. To mi je teško zamisliti. A gurala sam se u prvi red kad se dijelila. Tako da, eto, i onda ja sam pristala, on sve neće, ali dajte, malo si razmislite par dana, jer kažu, nemam ja šta razmišljati. Ja ne bi ni došla na sastanak da nisam sve prošla u glavi. Samo nisam znala za listu, ali brate mili, ako je to dio puta, ja ću pristati šta god treba, jer sam vidjela da u Virovitici se jako malo ljudi aktiviralo, a znala sam da je strah velik. Zašto strah? Što misli da je strah? Ja sam zapravo prije 3 godine se vratila iz Zagreba u Viroviticu. Ja sam nakon fakulteta ostala u Zagrebu raditi, radila sam za privatne škole, za privatne firme, dosta sam prevodila i putovala i htjela sam se usavršavati u svojoj struci. Jer ja smatram da svaki učitelj engleskog jezika, pa i učitelj općenito, ali pogotovo jezičari, moraju provesti jedan dio života, radnog života, makar to bilo mjesec dana u realnom sektoru. Jer onda kad vi dođete djeci, vi nosite energiju. Imam prijatelja koji je, sad neću reklamirati, ali jedna naša prekrasna firma i on je u tvornici svoju. Ali sada, znači upisao je prije par godina i sada završava sociologiju. Ja kažem, što ti to treba, imaš para, imaš svega, zafrkavam ga. Kaže on meni, zato što sam sad toliko toga stekao, toliko imam znanja, toliko sposobnosti. I sad mi samo fali malo, i to znamo ljudima, i samo želim to sve malo onako zatvoriti jedan krug i onda želim predavati, onda želim ići u škole. I ono, wow, ja se prijavili, mogu doći na predavanja, mislim, plaćat ću sam da slušam. Sam da mogu biti, sad si možete zamisliti takav učitelj i onaj siroček koji se boji stati. Razumijete? Mislim, to, i naravno da vi morate, ja vjerujem da je jedini ispravni način na koji mi možemo iz srži probuditi našu državu, da probudimo učitelje, da probudimo sve one koji rade sa našom djecom od korijena, ali to uključuje i majke. Znači da majke budu isto tu malo žešće, da malo manje rade umjesto svoje djece, da ih malo više, ajmo reći, guraju iz gnijezda, i da ti učitelji kad ultavaju razred, da djecu automatski uče biti poduzetnici. Jer mi moramo biti za 21. stoljeće, odnosno čak 22. već smo duboko u 21. Znači, mi moramo tu djecu probuditi. Meni su rekli i klinci, se kaže, nastavim za vikad učiti, unutar to zidovi pucaju. Samo se pitamo kako će sve ono... Pucat u Saboru, zidovi ako učete unutra. Da, to... I tada, ja mislim da je to jedini način, jer pitali su mene djeca, zašto da ja učim engleski, sad ću malo o tome, to mi je strah, moram to. I onda bi vam ja kažem, ne morate vi uopće učiti engleski. Kažu djeca, ma kako moram, ja kažem, gledajte djeca, mi smo tu, eto, niti sam ja birala vas, niti ste vi birali mene. Ja u svojem poslu sebi sama držim klijente, a kad sam učitelj, meni se klijenti serviraju, to ste vi, ja vas poštujem, ali da bi vi taj klik napravili, da bi se to spojilo, ja moram znati zašto ti uopće učiš engleski. Moram, bravo, istina. Drugi mali kaže, zato što ne znam, ja želim, zato što je najčešći odgovor. Zato da možemo otići iz Hrvatske, da možemo otići van, da možemo, u smislu, razumijete, ja sam od toga počela dobivati cijene. Ko je van, čovječe, ovi porezni obveznici te plaćaju, ja te plaćam od svojeg rada. Znači, mi vas svi školujemo, ja investiram u tebe i ti ćeš meni, gotov stručnjak, odletit van prvim avionom. Jedan mali, mi smo ga, dali smo u stipendiju, naša država. On je izjavio na televiziji,
da već sada planira točno jedan put, ovdje iskoristiti sve stipendije i onda otići prvim avionom za ovo. Ja nemam ništa protiv, ja sam bila vani neko kratko vrijeme na razmenama, ali svaki puta trebate otići van otvorena uma i ne trebate ići sa time zvanje je sve bolje nego doma, nije istina. Nije uopće istina. Meni su u Belgiji rekli da mi u Zagrebu peremo ulice puno više i puno češće nego oni. U Belgiji. Soba nam je postala bučna, ali hoćemo ih nadglasati. Ja se nadam, da. Za što se mislite najviše u Saboru zalagati ako dobijete dovoljno glasova do njega? Prvo za što se mislim zalagati, to su definitivno ove točke mosta. Znači, jer mi ne možemo srediti školstvo koje se mora srediti, znači reformirati ga iz temelja, dok ne sredimo, znači dok ne reformiramo javnu upravu. Ono što ja najviše želim, to je vratiti školstvo sa lokalne samouprave na državu. Jer tu je školstvo palo. Razumijete, počeli su lokalni šerifi, malo, jedan tamo pijani načelnik, odlučuje koja će se učiteljica zaposliti u školi, a ta učiteljica njemu bila cura. Razumijete? Mislim, ili je. Sad ja moram to narodski reći, da ljudi razumiju. Mislim, to su vam jako prljave igre, ali meni su oni svi smiješni. Zato što meni je baka uvijek govorila, dijete, nemoj se nervirati, gledaj ti njih na duge staze. Vjerujte, niti jedan od tih prodanih duša nisu sretni. Nisu, ja, mislim, gledam i vidite, mislim, pogledajte mene, borac, doslovno sam se morala iz nule krenuti u novi posao, samo zato što niste prepoznati tamo gdje ste trebali, zato što sam u vašoj županiji rekli vaš uredu da niste poželjni jer oni imaju već osobu. A ne, bolje od mene ne, ja znam. Ali vam sve da ne pada napamet napuštati Hrvatsku, možda sreću? Ne pada mi napamet. Ne, imala sam ponuda krasnih, zahvaljujući tom međunarodnom certifikatu koji imam preko Hrvatskog koleđa, ali ja sam to otišla čisto polagati, onako malo izbušta. I sada sam imala namjeru otići makar u ove malo bliže zemlje. Da kratko, možda 6 mjeseci, možda godinu dana. I meni nešto mi nije dalo. Ja vam uvijek slušam u neki instinkt unutrašnji. Ja sam žena. Ja priznam, ja ne želim biti muškarac. Meni je gušt biti žena i biti kako se spada ono svoja i pratiti taj jedan unutrašnji poziv koji svaki čovjek ima. Zašto ljudi nisu sretni? Zato što ne prate taj svoj poziv. A idem se sad u politiku ubaciti jer onda ću biti sretna, onda će me svi znati, onda ću ne znam ono, meni su neki ljudi šizili što su oni ne znam koji na listama u svojim drugim nekim u drugim strankama. Da kaže čovječe, meni je uopće nebitno jesam na listi, nisam, meni je samo bitno da ja pokušam napraviti razliku. Jer ja sam rekla, otići ću ja iz Hrvatske, ali tek kad pokušam sve. A, mislim... Pitam vas nešto i o ženskim kvotama. Smatrate da su ženske kvote potrebne? Ili da se žene same treba izboriti za veći utjecaj, veći broj mjesta na listi? Ili to ne mogu bez nekih kvota i postupne diskriminacije? Ovako, ja sam jako dobro uključena u zakon o zabrani diskriminacije i sudjelovala sam pasivno, doduše samo sam gledala, ali sam bila u sve detaljno uključena kad se taj zakon donosio. I iz prve ruke znam da je taj zakon koji je kod nas uveden doslovno toliko retardirano, ali baš retardirano, prerevno uveden, kao nigdje u svijetu. I mi smo zapravo napravili fuck idiote na neki način i mi smo pretjerali. I meni su ti stručnjaci, tada pravnici, rekli da se taj zakon uopće nije proučio, dizali su ruke, ono to bez veze. I po tom zakonu, znači on je otišao u krajnost, a žene rade jednu veliku grešku. Znači ja se bavim, inače to je moja druga velika strast, osim poučavanja i osim poduzetništva, treća, ne znam, mi je definitivno muško-ženski odnosi. Ne možete živjeti među ljudima, a hodati ko zombi. Mislite da je dovoljno da imate, da prosite neke atribute. Nije to dovoljno. Ja nikad nisam htjela na tu kartu igrati. Jer smatram da ono, kad meni neki dečko kaže ti si, pa lijepa si. Ja kažem sorry. Prvo si trebao vidjeti neke druge stvari. Znači, razumijete, hoću da konačno društvu postane bitno da ta žena ima nešto tu, da ima ruke s kojima će raditi ako treba dan i noć,
i da ima srce, da ima dušu bogatu, da ima jedan spektar, da ima široku i duboku rezoluciju duha i uma. Naše žene su to počele gubiti, a stare bakice sa 4 razne osnovne škole, one vam to imaju. Snime ga u sekundi, a ove su toliko opterećene sa kako mi je nokat, ne znam, kosa sa svimo tamo. To mislim, ja pričam, imam puno više muških prijatelja, oni su ludi. On jadan ne zna kog da ženi kad su, brate mili, em su dosadne, em su, ne da se njima, šta, čitat, ne znam, radit. Meni je jedna prijateljica rekla, jedva čekam da se udam pa da dam otkaz u školu. Učiteljica Njemačka. Kažem, pa zašto? Mislim, pa ne možeš biti 24 sata, mislim, osim ako imaš neki drugi hobi, veliki, možda strah, možda slikač. Moj muž, budući muž, radi u vojsci, ima dobru plaću, nema potrebe da i ja radim. Dobro, to je tvoj izbor, ali onda već sada si nesretna. I zapravo ljudi uopće ne poznaju ženu, same žene sebe ne poznaju. I onda se čudimo što nas muškarci ne razumiju. Ja znam da ti muškarci moraš nacrtati. Cal, i amen, on mora imati matematiku 1+2, volimo mi nekad igrati te igre, neko sam skuži, kad njemu dođe, ono. Ali to je strašno. A te kvote, da se vrati na pitanje, te kvote su užas jedan. Ja sam na kongresu Europske unije, kad su izbacili tu temu, bili smo baš onako mladi iz Hrvatske, svi. I bila je jedna krasna ekipa, ja sam uživala. Tu se u biti meni povodio ta jedna ljubav koju sam malo onako kurula u stranu prema kapitalu koji mi imamo. Ljudskom kapitalu. Vi nemate nijedan narod u svijetu koji ima toliki kapital koliki imamo mi. Kužite. I onda sam shvatila da u biti njih samo treba probuditi i tako dalje. I onda je počela rasprava i tu su se počeli klati. I žene i muškarci oko kvota. I to je toliko postalo degutantno, oni su izgledali kao bikovi, a one kao kokoši, razumijete? Iako su čak muškarci bili kulturniji. Kada sam ja stala, ja sam rekla, oprostite, mislim, ja jesam žena i to baš zguštam, ali ja mislim da ako žena želi da bude cijenjena, da bude poštovana, da dobije, ja znam što žene hoće, ja to znam. Kažu, nikad niko nije napisao da traži žene. Ali ona je zapravo sasvim jednostavna. Problem je što one ne znaju što one hoće. Znači, one misle da ne znaju što hoće ili da ne mogu se izboriti. Tako je. Znači, one ne znaju što hoće. Naravno, ja pričam o prosjeku. Postoje genijalne žene, ja sam ih sad u Mostu upoznala, koje su stvarno, koje vraćaju čovjeku nadu. Ali puno žena je toliko isfrustrirana, toliko su ljute na muškarce, a krivo. Ja kažem, gledajte, muškarci su i dan danas, kakvi god da bili, itekako kulturni. Znači, on kad vas vidi, ja ne znam, krivo su startinom, krivo skrenu, pogledam, joj, sorry, samo mahneš, on je sretan, on ode dalje, žena bi ti redala sve spiskom još 3 sata. Razumijete, oni su puno jednostavnija bića, puno su u neku ruku pristupačniji i žene bi daleko veći uspjeh postigle samo da maknu tu silnu potrebu da se njima podilazi. Jer meni je rekla prijateljica pravnica. Misle da im sad neko podilazi u politici. Da, pa stavno se to. Pa čekaj, po čemu sam ja kao žena bitnija i kvalitetnija i sposobnija od vas kao muškarca za politiku? A zašto je toliko malo žena u Saboru? Zato što žene nisu ambiciozne. I to je jedna duboka tema, ali vratit ću se na napašće vas feministkinje sada. Neka, ne bojim se ja. Znači, one su nesretne, ja sam sretna žena. Pazite, treba maknuti to. Ja da idem sad u utrku, a stalno sam u muškom poslovnom svijetu, ja s njima nikad problema nisam imala. Znaju oni dobaciti, tu i tamo neki ali samo ako to vide da je to žena koja nije dovoljno duboka. Ako ona igra na krive atribute, ali ako žena igra na prave atribute, ako kaže maknimo sve, makni to što si ti muškarac, makni to što sam ja žena. Jer ja prvo sebe ne doživljavam kao ženu, ja sebe doživljavam kao čovjek. A žena sam jer moja duša je isto, moja duša nema spol, pošto ni vaša nema, ja to vjerujem. Mi smo svi prvo čovjek. A onda eto to tijelo, moraš ga šlepaš sa sobom. Nekako. I ja sam svim svojim prijateljima rekla, dečki, nemojte mi samo krenuti u te spike, ja vam nisam iz tih krugova. Lijepo. Iz kojih krugova? Feminističkih, ekstremnih feminističkih. Maknite, reko, te barijere i idemo samo kvalifikacije. I čak, ajmo maknuti papire.
Jer mene je tako što god ti u životu postigla, uvijek prvo ide tvoj obraz, ti, tvoja energija, tvoj stav, tvoje poštenje, a tek onda za tobom papiri, diplome i uspjesi. Možemo malo o ideologiji, da vas prekinem. Znači, da li bi se negdje ideološki svrstali? Da ste konzervativka, liberalka, socijalistkinja, socijaldemokrat, ima jako puno tih političkih. Znate što ću vam ja reći? Toliko su postali napori za tim svrstavanjem, a to vam svaka dobra psihologija zna. Kad vi imate potrebu nalijepiti sebi ili drugima etiketu, to znači da ste automatski se ograničili. Kužite? Znači zašto? Znači možda ja trenutno uopće, a ne možda sigurno, ne vidim sve. Ja sam za sastav. Razumijete? Hoću sve. Ja ne volim da meni moji poslovni suradnici, prijatelji da mi povlađuju. Iako ja djelujem žestoka pa se onda neki ne osude baš, ali ja volim da mi kažu direktno, ne, stop, ovo ne valja, ali mi reci zašto. Ja za sve hoću argument. Oduševljava me čut sve novo, što je meni novo, ne? Bilo kakav novi pogled, znači, ali mi predstavi, hoću vidjeti tvojim očima, ja nemam te oči. Imam pokoj ovak, ja to slabo vidim. Znači, ajde mi pokaži kako ti to vidiš. Recimo, zašto sam ja shvatila muškarce? Zašto sam na stranu stavila svoju žensku sebičnost? I, iako smo svi mi sebični, ali sam uzela njih da vidim ja šta je to u toj glavi. Nima život puno jednostavniji. Ali ajmo ipak probat malo vas negdje svrstati. Da, novinari to mi pokušavaju. Znači, što mislite o privatizaciji državnih poduzeća ili koje su još preostale? Kako mislite na, općenito znači na privatizaciju? Pa mislim na HEP, Hrvatske šume. Ja sam dobila jednu informaciju od jednog visokog pozicioniranog člana jedne od naših najvećih, od dvije naše najveće stranke. I taj čovjek, znači, se boji da će izgubiti svoj posao, zahvaljujući strankama. Odnosno, članstvo u strankama koje su mu vrlo vjerojatno i naše taj posao. I on stvarno želi ostati u tajnosti, ja to moram poštivati i želim, ali mi je rekao informacije koje su mene šokirale. Kaže, čim dođu na vlast, sljedeće što planiraju je prodati Hrvatske šume, prodati Hrvatske vode, prodati, odnosno zaustaviti rad naših šećerana. Virovitica ima šećeranu, Osijek ima šećeranu, ima i Županje. Dalje, znači, planiraju automatski čim prodaju šume, samim time imamo mi veliku drvnu industriju za koju su meni Englezi rekli da je jedna od najjačih u Europi, to je Twin, velika firma, izrazito dobro opremljena. A što bi vi privatizirali ili bi ipak ostali u državnom vlasništvu? Ja sam uvijek za privatizaciju, jer ljudi vam najbolje funkcioniraju kad se zna tko je šef. A mislite se u državnim to ne znaju? Razumijete? I sve je svačije i svi kradu. Priča mi prijatelj sociolog, kaže, iz jedne firme su stavili ljude na teste, čavle su proizvodili nešto, ne znam. Kaže, bez veze neki dan, nebitan, na izlasku iz tvornice su zaustavljali ljude. Svaki u džepu bar jedan čavlić nosio. Privatnima toga ne bi bilo. Znači, mi moramo priznati da ne možemo svaliti odgovornost na navodnike velike ljude. Po čemu je Karamarko veliki čovjek? Veći od Bernarda Juga. Viši je. Možda, ne znam, nismo se mjerili. Znači, razumijete, ja smatram da smo mi svi jednaki. Ovisno tome koliko odgovornost želimo preuzeti. Kad govorite o jednakosti, znači, rekli se proučavate muško-ženske odnose. Da li brak treba biti zajednica muškarca ili žene ili kao što samo muškarac i žena. Samo muškarac i žena i to je to. Znači, to je, jer je meni jednom prijatelja koji je gej i znate što je napravio kad je savio? Mislim, teško mi je to pričati zato što mi je to stvarno, to mi je najbolje prijatelj. To mi je, mislim, ako postoje nešto što se čudi zove suradna duša, to je onda ovo. Znači, Willy Grace. Još bolji. On je mene nazvao i kaže, moram ti nešto reći, ali ću ti napisat,
jer teško mi je. A pazite, nismo se vidjeli par godina, jedva se život malo razdvojio i tako. I onda mi je napisao. I kaže, ne samo da jesam, nego to već prakticiram. I kaže, molim te, samo nemoj me ubiti. Kaže, ako me Bernardo Jung ne zatuče, kaže, onda stvarno, onda se mogu usuditi reći svojim roditeljima. I mi smo pričali i on shvaća da zapravo nije sve da razumijete. On bi htio biti, ja te ljude uopće ne suđujem, ja njega volim, uopće, ja njega isto to, ne gledam ja njega kao sad nekakvu anomaliju ili ne znam šta. On je duša, on je čovjek, on je normalno biće, puno kvalitetnije u nekim stvarima od drugih ljudi jer je puno plemenitiji. Ali i on se slaže s time da ne možemo dirati u prirodu. Znači, tko sam ja da ja sad prirodi govorim da ona mora mijenjati svoj prirodan tok. A po čemu isto da mijenjaju? Zato što ja zapravo mislim. Mi svi radimo, znači sad ima tu puno tema, mi moramo raditi više intervjua. U biti ljudi sami sebe diskriminiraju jer vole se svrstati u kategorije. A čim vi sebe svrstavate, vi sami sebe ograničavate i vi se diskriminirate. A kad vi, zašto? Žele pripadati nekoj skupini. I ja razumijem da je zapravo potreba da oni pripadaju nekoj skupini. Ako si ti siguran u svoj odabir, ako si ti sretan, zbog čega? Mislim, dobili su oni sada, ja mislim, ovo pravo na zakonska ova prava. Životno partnerstvo. Životno partnerstvo, da. Ja ne znam zašto im treba više. A postoje u svijetu, strašno sam puno o tome čitala baš zbog toga, da čisto da vidim, znači šta je, i puno ljudi u svijetu, znači sa sličnim situacijama se slaže sa mnom. Kaže, da, ja jesam gej, ali ja ne želim. Znači, niti želim posvajati djecu, niti želim... A što je s ovima koji žele posvajati djecu? Pozabavit ću se i time jednog dana. Ja, što mislite, trebali im omogućiti zakonskim rješenjima? Kako mislite, znači u smislu potpuno, znači posvajanje djece? Da, gej par posvoji djecu. Mislim, osim možda bi trebalo samo dozvoliti da roditelj, na primjer, potpiše i kaže, evo u slučaju da mi se nešto desi, ili recimo ako već netko novorođenče daje na posvajanje, da automatski kaže želim isključivo dati takvom paru, znači hetero, ili želim dati paru koji je homo. Znači možda treba dati ljudima tu slobodu. Razumijete, neka ono, ako netko želi dati znači, svoje djeto takve ruke, neka da. Jer ti ljudi vam se zapravo često bore sami sa sobom. Oni imaju dovoljno posla sami sa sobom. Što ako vam prijatelj odluči stupiti u životno partnerstvo i pozvati vas da budete kume? Neće. Kako znate? Neće, da. Zato što je on je sobě noge na zemlji. I ljudi u biti, isto ko što, to vam je sve počeo taj jedan rat između muškaraca i žena. I puno vam je ljudi, sam ne smijem reći izvor, ali su mi neke ženske rekle, znači koje su mi se počelo upucavati, a druge su orijentacije nego ja. Ja sam te žene doživjela strašno agresivno, ja ne kažem da su svi takvi, ali ja sam tad shvatila zašto muškarci više nisu njihov odabir, ajmo to tako reći, ili oni. I one mislim, to je jedan težak problem, s njima se treba baviti. I oni u biti pokušavaju to riješiti na jednom... Oni žele da njima sreću da zakon. To vam je kao kad vi pokušavate dobiti ugled u svojoj struci ili ugled u društvu silom. Ne može. Ali ko tebi bravi da ti živiš ono što jesi? Ja mislim da smo mi slobodniji nego ikada. Ali ljudi namjerno sebe vežu nekakvim svojim glupostima, ne znam neđe. Pa postoje i ljudi koji su hetero pa žive bez papira. Ali ako vi ne priznajete, ne znam, Isusa Krista, ako ne priznajete katoličku crkvu, zašto vi želite onda takav sakrament? Razumijete, nisu mi jasni. Znači, ja bih voljela s njima porazgovarati direktno. I druga stvar, mislim da imaju, znači ti, pričamo o tim agresivnima, koji namjerno znači, rade te koje kakve provokacije, mislim da idu krivim putem. To se sve moglo riješiti lijepo, pristojno. Naprimjer, ja dođem i kažem, ljudi,
Eto, bila sam premijerka, pružila mi se prilika, ja ukrala 5 milijuna. I sad mi je žao, ja bi to vratila. Vratit ću, evo sada zadnjeg dočića, ne mogu spavati, nemam mira, vratit ću to. Šta misli da bi narod oprostio? Narod ima srce kuća. Ako 20 godina ovima opraštaju, bez da su se kajali, pazite, još imaju obraza, opet stat pred